So, may adlaw kayong tanan, may gala, no? So, karang adlaw, ngadto ta sa payag ni Papa. Atong dalo ng duha ka motor, kay John, kakuha. Nga lima, may kabuok. Mao nang magbaktas ang uban. Gala, gamit na yung gala. Bugto kanino, bugto. Sige na, bugto no. Barara ka na no. O, barar na rin. Nagubaan, higala. Imbes kay pa kondisyon nun. Napa may sa stage 1. Gising. Kana gigi na putla. Nagdahil ng putol. Aw. Yes! Yes! Let's go! Running from truth, but it pulled me near. Yeah, okay na kaya. Ikaw na po babaya ha. Matik. Let's go, guys! Didn't earn it, can't buy no trade. Still he paid that debt. Ikaw na po drive ha. Sige ha. Ato sa matan si Pari kay nagkugir mo itong baktas. Dito sa kaon, watan to. Dito kaon? Watay balik kay. Away, balik kay dai. Agas kay. No. Majarak. O baktasan na to gamay may gala kay. Aron po nga maka-drive po sila. No? Kusgana yung motor yaw, bijaan mi. Anong gayam ko din mo sakay. So I walk through the rain with peace inside, cause mercy got Longsod sa sugod. Longsod, bukid. Basta. Oops, sa mga tagita dire, wala na tumbe no tanom ha. Basta, wala na tumbe. Puli-puli tagbaktas may gala kay. Aron malingyaw ang uban. Nga na ba mo na gitawag nilag hospitality. So, doon na tas bahay sa padag ni Miles Away TV may gala. Lumiag imong waping. Oy! Oh, Ano na, may sudan? yung papa kay makadali sa say. Para naman ka, John. Para tayo, vlogger mga dambi ba, no? Dambi. Malupiton. Oh, para ka dambi. Kuya, oy. Pero, Kuya, guys. mekanik ko, kahi. Bagtik. Bagtik. Make memories ba, samtangihang pa. Aron nga, panahon nga sa atong katigwangan, makakanta na lang mantag. Memories bring back, yo. Sure, may deres pinakanindot nga. Cheers to the wish, but you're not, cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way, cause the drinks bring back all the memories. Memories bring back you. Ano na? Wonder. Ni Wonder? Atong gipangita agdan nga gihimong Papa may gala no. Survey na og asa dapat ang daan. Kung dito masaag. Murag mao gyud ang daan ada. Dangog man to kay na may mga kuan. Daragdaan may gala. Bisik. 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 Bisik pa. Algris ka balis. Lubag, gay. Dito makaya gala. Singgit atong amigong tabang. Yan nakabang ano kada yan. Mang reels kaya. Mate. Mati. Ato rail sa to sa ta. Di makaya. Oh, bakta sa may gala kay di makaya sa motor. This world loves fame, but grace loves change. He flipped my script, rearranged my pain. From pride to peace, from lost to known. From dead pixels to a living tone. Balik ka tubigas. Tubigas. Upaw tayo dito. Mangitawa na to ka ng mga lisod ba? Ang grado ng tawa no. Nagakuya no. Kaya marami dugo ka mata John. Hapit pa ko. Ay ikaw ya. Kung na ko yung mga asulti. May pamahaw, way tog. Pero i-trail ra. Nang lami Austrail. Devotion na ba? May devotion. Sakat. Mao sa to. What the devotion? May devotion. Breathe, I heal, I rise, I pray. Every step is another display of grace. That silent evolution, turning guilt into evolution. Grace na. Ano mapaglina? Ha? Ano mapaglina na dyan, sir? Lupad. Pa, lupad lagi pero kuan man. Agianan man. Bala. Katawaan may mapay ka lang, di ko na may kasaka. Nagimong daan po kay pangkuan, pangbakho. Tudok nito na, ho. Kaya parang makita dyan ang kuwan ka doon. Arte. An amazing grace, I'm still here today. Fell 1,000 times, but I found my way. Chains broke off when I heard you say, child, you're free, don't fade away. An amazing grace, Magkaon ni gala, pabutong na butong. hit me deep like a lo-fi beat. Was blind, but now I see Yahweh's light still guiding me. I was
was lost in the static, heart full of fear. Running from truth. Nawag luyan na mo higala. Tagas na kadyo. Amo share ng video ha. Taga ako sa kilong loy ah. And can't buy no trade. Still he paid that debt I made. So I walk through the rain with peace inside. Cause mercy got rhythm and grace don't hide. The sky been gray, but he paints it blue.